20 Minutes Setswana presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Hello kids. Gompieno re ithuta ka diphologolo tse re di bonang mo serapeng sa diphologolo. A lo siame bana? Lereo, tou, ke eng ka Seesemane? An elephant. An elephant. Go siame, ke elephant. Lereo, khabo, ke eng ka Seesemane? A monkey. A monkey. Lo nepile, ke monkey. Lereo, thutlwa, ke eng ka Seesemane? A giraffe. A giraffe. Go siame, ke giraffe. Lereo, tau, ke eng ka Seesemane? A lion. A lion. Go siame, ke lion. Lereo, noga, ke eng ka Seesemane? A snake. A snake. Lo nepile, ke snake. Jaanong, re ithutile mareo a latelang. Elephant, An elephant. monkey, A monkey. giraffe, A giraffe. lion, A lion. le snake. A snake. Jaanong, lo ka dirisa mareo a go aga dipolelo. Sala sentle abuti, tsamayang sentle bana, go fitlhela re kopana gape.